Lubanga ber kare ducu. Wudong cingwu ka wuporo Lubanga. Wapwoyo matek tutwal ludito mutelowa i tipo, Father aryo aryo kacel ki lutic pa Lubanga ma gitye ki wan kwaya weng, ladit minista ma tye i kinwa kany pi nino matin, omera Honourable Mark Mott, ladit Leonard Ojok, Aleo won kom abic ki executive ma meri, kancila adek ka gitye i kinwa kany kacel ki won kom adek, wigi kom acel loko weng ma tye i kinwa kany, megina babina, amorowu i nying Yecu Kricito. Apwoyo matek tutwal. An atye ki lok macego cego ma amito wacone kany i nino matinni. Me acel, amito apwo matek tutwal ladit Father me dorowa i nino matin, ki dong Father Simon mutito kwena mucwiny me lok pa Lubanga. Wadongo ceng kong wapwo en matek tutwal. Ka dano ma obedo ki owinyo maber lok pa Father Simon mubedo ka titone, Obedo lok matego adada ma ka it mo winyo ci idok paco ci ibedo ka lwodone, ci wan nio weng wabikelo alokaloka i wi lobo. Wabikelo alokaloka i wi lobo cakke ki i paciwa cito i kaka, cito kabedo murumowa naka i but lobo mukene mapat pat. Co amito apwo matek Father Simon pi lok ma otito mabeco adada i nino matin. Ki dong bene apwoyo kwaya mua ki Abim i Morulem, wapwoyogi kong matek wa dong cing wapwogi. Myero bene wapwo kwaya ma mewa pi tic ma wun wutiyo me ribbe kacel. Lacwec omedo gum madit. Nino matin-ni obedo nino ma pire tek i ododo pa Acholi i ododo me Uganda. Wan watye nipo, nipo. Pi lweny mutimme kany, kun watye ki ngec maber ni pi mwaki pyeraryo mukato angec, wan wabedo i lweny madit mutimme kumalo me Uganda. Dano ma kinekogi dwong ma pe wacce, mon, co, litino, ludito madongo. Oweko kor lweny naka wa tin okelo can, okelo to, okelo kukukuku, okelo jami madwong ata ma oweko erwom me dongo lobo kumalo me Uganda wan pud odong piny ki poro ki but Uganda mukene mapat pat. Wadong piny matek adada. Ma ryemo kor dano obicwalowa mwaki malac, dok bene obicwalowa bedo ka kemo matek maber me pyem ki nongo ngec ki ribbe matek wek wan waryem kor dano wek rwom me dongo lobo kumedde kumalo me Uganda kany. Ci ada tin ka watye ka po bedo i nino me nipo me lega, Pi peko ma obedo kany, twere dok bene rwatte ni wabed i nino me Nipo. Amito apwok ot to mada matek tutwal pi ribbewu dok bene me bedo kacel me neno ni ribbe ki kanica ni ninde pyeraryo wiye angwen weng me mwaka weng nongo wan watye kany ka lega me Nipo. Dok bene watye ka miyo kwena mabeco bot lwak mapatpat ma dongo cwinywa wek wabed ki kero me ribbe kacel pi pwoyo Lacwec ki neno ni alokaloka obedo tye i kwowa. Omyero apwo ot to matek wadongo cing wapwogi. Ka waneno lwaki dano ma naka gucung kany, pe obedo jo manok. Peko mutimme-ni obedo peko malit adada ma kabedo mapatpat gubedo ka neno obedo ka timme. Pe odoko nyero keken, gar culu, wun wungeyo ngo mutine kunnu. I Lapono, dano pyerabicel ma gineko kunnu. Kabedo mapatpat meno pud i agago keken, kabedo mukene bene pud tye. To mutine atina, to malit. Ma bene alege nino mo kiyub lega acel, olumuku acel lok aye kulu pi jami mutine i agago, wek obed nipo madit pi to alany mutimme i agago malit adada. Wiya po i paco botwa i cara ma nongo pud. Wan peya wabino bene i kam, jo mukene onongo tye i kam. Ma jo-ni gubino, jirani ma mewa, macok mewa, nen calo kilomita acel keken. Ma jo-ni obino orumo paco, orumo kenyo ci gumako jirani, ento onongo wan oringo. Gumako dano adek, ladit acel ki min ode ki ci wode. Ci olum acel onongo kara ngeyo lamego eno-ni, ci wa in itimo ngo kany? Lamego-ni oa ki ligiligi, ci naka yo tung ocito ki nyomo yo tung lira ka to kuca, yo abil nino. Ci wa in itimo ngo kany? Ci wa an kinyoma kany. Ci wa aa o kombeddi icit to. Aa wok ki kany dong icit acita wok ki kany dong. Ci lamego-ni obedo dong owok dong oa ocito acita. Ento Muzee mudong eni-ni ki min ode-ni pitogi i ot, loro doggola, wango wigi i ot, ca eno i cut. Jo-ni guwang woko, wango kom, wang kikome, guto i ot kenyo. Ci wode keken Ye obot, ki dong litino mukene ma onongo gin pe kenyo aye gin obot. Ci ada, alany ma olum otimo pe wacce, pe kiwaco awaca. Wan jo ma wabedo i kem wangeyo, wan jo ma wabuto i wi lum wangeyo, wan jo ma wabuto i aguru Wangeyo ngo ma otine. Ci ka tin watye ka kwero nino ma tin obedo gin ma pire tek adada, ma lapeny madit ma myero wan wadok kwede macalo paco ni ngo ma myero wan oti me lweny i kom kukukuku ki dong pwonyo litinowa ma watye ka nywalo neno ni lok ka tim gero, lok ka lweny, lok ka lweny aligo obedo gin marac. Litino ma kinywalo-ni, awobe bulu ma tye ka dongo-ni, myero wapwonygi ni wadek kukukuku, wadek tim gero, wadek lweny. Wamito kuc ki ribbe ki ber bedo wek dongo lobo kubed tuwa. En aye gin ma myero wakwany ma pire tek macalo wan lunywal. En aye gin ma pire tek ka iwinyo ne ane padi gubedo ka wacone ka miyo lok kom pwony ma megi, lok kom kuc. Aye dongo lobo. Kukukuku neko paco, kukukuku kelo to, kukukuku balo kwan, kelo miyo, kelo kwiya piny, ci pacowa to liyuk. I nino ma tin onongo ladit Fala ki lok ma wun wubedo ka lokone mabeco, An bene abedo ki tam ma bedo kenyo ni Lubanga obedo ka kwela jami mukene, ni ka twere pe dong obed mwaka ki mwaka wabino leyo keken ci dong gugik kenyo ki nywako tam bot dano mapat. An dong abedo atamo ni waketo ki gin ma kilwongo ni Odoko Nyero St. Augustine Resolution 2025. Jami ma romo apar ma an acoyo piny ma pigi tego. Jami ma romo apar ko abiwacone ka wun wubimokone ki minista tye i kinwa kany. Aleo tye won kom abic ma loyo district council gukel. Odoko nyero St. Augustine Resolution 2025. Lok madit ma tye aye ni namba acel en aye ni wan ma litino pa Lacwec myero wabed cok ki Lubanga dok bene wabed cok ki kanica. Kanica dong tye kany. Kanica bene tye kabedo mukene mapat pat. Man lok namba acel. Wabed cok ki Lubanga, pe wabed bor ki Lubanga weko litinowa ki wan lunywal wateng woko ci inongo ni lok me kukukuku, lok me lweny, lok me nek, lok me nyeko, lok me colcwiny obibedo gin acel ma balo paco oko. En tyen lok mumiyo kony odonyo i lum. Alice lakwena ocito obedo i te pii pi nino pyerangwen. Kwa obedo nino pyerangwen kede pe i te karumba ka obino ki cwiny marac me nek pien onongo dong oweko Lacwec woko. Gibor ki Lubanga. Man obedo resolution namba acel. Cik me Uganda bene waco ni, you know, motto me Uganda waco for God and what? And our country. Rubanga i namba acel ka jami mukene lubo. En obedo gin me acel. Gin me aryo, en aye waco ni, wan myero wakatti woko labongo lworo, kwa in laco, kwa in i dako, kwa in latin, kwa in lapwony, labongo lworo me kwero lok kom kukukuku mo keken. Kwa lweny mubibino kwa mony i Uganda. Kwa ngeti mo ma mito bino ka coyo litino ka cwalo i dog lweny. Ka ngeti mo ma bino ka coyo adui. Ka ngeti mo ma bino ki lok me kuku kuku ma pe konyowa ma dwoko dongo lobo cen. Owaco ni resolution mua ki odoko nyero Saint Augustine i ninde pyeraryo angwen me dwe me acel me po pi jo ma kwo gurwenyo ni wan wakwero lok pi lweny ki ngatti mo keken mubibino ka cwako lok lweny mo keken. Wabicung matek ka lok kabedo mo keken ni wadegi, wamito kuc, wamito ribbe. Wabicung bene me cwako jo ma tye ki goro. Litino kic tye, mon to tye ma myero kikonygi. Calo i paco eni, an angeyo ni litino tye mogo bene ma mito cente me gang kwan tye i ot to. Angeyo ni bene i ot to peko mo tye ma myero akonyagi. Ci bene ladit Father neno ni ka i nino macalo kit-ti, ka gin mo Lukricito nyo Lukricitayo, jo ma dong obino giromo rayone. Ka latin mo tye ma gwok kwan oloyo ki i ot to, onyo tye ki peko, onyo dato mo tye ma tye ki peko, ci wan wabibedo ki kero me rayo cene mwaka ki mwaka. En cene-ni kikwanyo ka kimiyo ki ot to nyo kiculo ki latin moni i gang kwan wek omedde ki kwan. Wek bedo bene ni nipo ni lega mubedo kany ki kanica ma gigero kany-ni watye ka culo latin mo i gang kwan. Atamo eni-ni pire tek pien kwan pire tek. Ka waromo moko macalo resolution ci romo konyowa. Me adekke wayeny kuc pe wayeny tim gero. Me angwenne, lapwony me ane obedo awaco ni lok ka camcana tye madit mada naka wa i odiwa. Pe waporo ne ka giwaco ni jami eni kikelo pi lwak myero kimi pi lwak. Ka giwaco ni jami-ni kimiyo ki mon myero kimi bot mon. Pe myero dok kidwo wiyego mapat pat. Resolution ma tye ni lok ka camcana myero walweny iye ocake ki i pacowa, i ot, i otwa. I parish, i village, i sub county ocito i district ocito ki amara. Walweny i lok kom kuku kuku lok kom camcana wek obed peke. Me abicelle lok ka paco wapwony litino wa resolution ma tye ni wapwony litino wa wawek paco wa ocung matek ni king wapwony litino pwony mabeco ma ribo dano pe pwony ma poko dano litino anyira litino awobe Wami pwony ma pigi tego ma gwoko paco wek ka litino gucito cen, litino giwaco latin angado kwiri, latin angado ryek nongo oa ki pwony ma paco. Kombeddi ka ineno jami ma tye ka tine i kin paci mapat pat, wanongo ni pekki tye madwong ata ci watem me neno ni wamiyo pwony. Me abiro, woro. Wabed ki kero me woro ludito madongo ma tye megiwa. Babiwa, lutela ma kiyerogi, wabed ki woro botgi. Ki dong lok ma tye mukene aye ni, wan wubed lungolkop, wubed jo ma gipido pi lok mada, wubed jo ma tito kwena wacwalo woko, kwena me kuc, kwena me ber bedo, kwena me ribbe. Me agikkine, en aye lok pa rayo cente, trust fund. Ka odoko nyero Cent Augustine onyo nino ma tin oromo kato ki Trust Fund ma cene ki bedo ka ketone te ki caa ma bedo ana kanica ma kany me konyo litino ki peki ma pat pat i ot to ki ma kato community ma tye odoko nyero kany ci aloka loka obi bedo tye. Meno aye tam ma tamo ne ami ka resolution me nino ma tin ki romo moko ne macalo tam romo bedo gin ma pire tek wek wakony paco. Mwaka ki mwaka ka wabino ka lega kany, waketo gin mo teke ca, konyo jo ma tye odoko nyero kany, konyo mege ma tye kany ma gitye ki pekki wek alokaloka gubed tye. Man aye kwena ma tamona weke ma lubbe ki lok ka kanica kany gerone. An pe acako tin, acako bedo i kanica kany bene con. Contribution ma miyo con bene tye, ento pud wamedde ki miyone. Wamedde ki miyone. So ladit Father, i nino matin-ni an abino ki gutiya me cementi pyeraryo. Gutiya me cementi 20 ma kome tye i lori kenyo eka awobe oting okel kany. Amito gukony wek kimedde ki gero kanica-ni gucit lamal. Kanica-ni mewa weng, wan ducu waribbe kacel me neno ni wagero. Ci atamo man lok ma tye ma pire tek en eno. Pe tyen lokke ni atuka dok tye maber tutwal, ento kidyero adyera me miyone. Kidyero adyera me miyone. Omera me ane owaco ni myero an aoc matek tutwal. En bene tye lapirida ma gitweyo dano matek adada. Cente ma kibayo lapiny apiny-nyi myero en ongok maber. Man i lok ma tye, lupirida aye tye ki cente ba i kor nget ma yelo wigi dong peke. Twara wan owok kany nongo watye ka neno litino ki megiwa ki jo mukene nongo tye ka penyowa. Gin dong wigi guyweo. Ma bedo alego ni en obed kenyo mot. En obed kenyo mot. Omedde ki neno lok ka ngomgi mogo ma gitye ka yelo megiwa ki dano i kin paci. Wek wan ma komwa yot wagwenyo wec wecce, walele wamedde ki tic. Omera apwoyi matek. Abimedde ki lega piri. Atamo lutwa lok madwong ma myero adong peke. Lok ma dong amito wacone eno Father apwoyo matek. Father Simon, wan waribbe kacel. Walego bene ni omegiwa ma malo kuca wumedde ki lega pigi wek waribbe kuc kudug tye wek wabed jirani maber, jirani ma giwinye ma gibene kelo dongo lobo i kingi. Cwinya yom matek pi binoni ki Fada Michael. Apwoyo jologi matek tutwal. Atamo abimiwu soda alip 100 wele ma gubicito abim wek okonywu. Ki kwaya ma mego alip 50 bidong botwu, ki mon lee abiweko alip 50. Apwoyo matek. Walego Lubanga omedo gumba. Wan pud wutye, wabimedde ki lok i nino mukene. Alego kwaya me abim. Kwaya, kwaya, kwaya me abim. Latela ma mego bin kany. Wupwoyo wupwoyo matek twatwal, Rubanga omedi ogom, wucwal marwa paco kuca. Wan waribbe kwedwu kacel, wek kuc obed tye i boda. Wapwoyo matek ba, alega Rubanga omedi ogom madit, kwaya ma kany, kwaya ma mewa.